Con cada movimiento calculado, sus ojos brillan con determinación y sus rugidos resuenan con una promesa de retribución. No es solo una caza, es algo personal. La intensidad es suficiente para hacerte temblar. Así que la próxima vez que pienses en leones, recuerda, no son solo majestuosos, también son fieramente protectores y vengativos. La realeza de la naturaleza con una memoria tan afilada como sus garras. No te pierdas nuestros próximos encuentros salvajes. Gracias por vernos. No olvides darle a me gusta, compartir y suscribirte para más historias increíbles del mundo animal.